Ko le pe ate whakatapu heni ki he tui o tonga, tu po wono, pe a pehe ki taile kuini na naspau, pe ate whakatapu ki he hau e kotoa pe a pehe ki kau takilot kotoa pe, na lot mai whanua, pe a pehe whoki ki he sea whalearea, mo e sea hoi tau pāti, ko ate whakatapu ki ate mautolu. Pe talangata e te au o whai ki tu atu kai ata ke whai haku laivi fuoloi ta laivi e ngahi wike lahi mai koeni ku toke o si. O ko whietu mai pe i he hoa koeni ke whai ku laivi, pe ku laivi koeni whakate fito ia i kani lo neli taliai o ku lolotonga o ku te wakatin ke whai ene whakataha kempeini i longolongo. Aia te hanga talatu e ai fo i whanua nongo ko ia, ko i kani lo neli taliai, ko e kantiteti whikatolu ia ke wahenga kolomotua. Pea ko whanua nongo atu heni, o ku whai, ko whanua nongo ko e ni ke siasi waisiliana ko tukotoa pe, kau me mipa, ta tau pe patoa, mo i tae patoa, kau ke me mipa e siasi waisiliana tau atai na tonga, i ngai siasi whakakolonia kolomotua, mo siasi o Sayone, ko tau toko tahaini, me tau
Mihe loto isiasi aki tau tolu, kai ke puli pe unga e te tau tolu, ko I kantari ai, ko I foha ia o siuperi tari ai mo Heleni. O kuna kei lau maria lelei pe I Australia I Melbourne, pea ko e ne hau foka I kantari ai, pea whai whakataha ia ka whaasa tu whai whakataha he fitu e fiafio a honi. Pea ko loto pe ke whanonga nonga tu he kono uhinga, ko I ni mai na tonga, ko mātuku mai ka ngai whapure anga, pea ko whakakau kau lewa ke u live ya, tu ko ka kaifa ko pehe, ko nau tok whanonga pe, mo I lere ko ngai tala no he toi hoa ua ke fitu, pea glava lewa ke osi nau mak mea toko ni, pea nau whinga tu lewa ke holo, ke nau whinga lewa ke holo, ke nau whanonga ki he whakataha campaign ko ni, I kanina si fai foki ene whakataha I he mahina kua osi, pe koe kamatanga mahina kua osi. Na si fai ene whakataha na e whai I kolomotua, pe na I kai ke toko lahi, na e kono ki whamiri tau tonu pe na I ai. Pe na hange na ta si, pe na e hange na e manuke kakai ki whataha koe ni ko Black for whataha I kantari ai. Pe hangelewa na e kai ke lea e mausea ai, se misi ka pia ne pehe na whehui, phana kai ke lea he poko ia, ko hina e toko sii. Toko sii pa kai ke whalala ke toko sii, pia na kai maha ke fie mo fie maarie, ko wongo I lewa he taimini, ko ia ko whanonga tuai, ki he, ko I kantari ai fo ko whanau tamai e sia suesiliana tau ataina I tonga talo, me ne whanga kui, me I wawao, ko nau tolu na e tuk he sias whakaongo, pe ko sias suesiliana ia he ahoni tau ataina tonga. Ko nau tolu, ko ia mo sone latu, me mataika, tangata eki ko ia, ko nau ia, pe mo e kuia I kantari ai, ai whahengoa peki ai. Ko ia, ko nau ana e tua sias whakaongo, o nau hanga whataki mai sias suesiliana tau ataina I he ahoni. Ai a lewa na lahe ka holo muiga na natu whakamaka tuo. Koe whanau tamai na sias suesiliana tau ataina tonga I kantari ai. I kai ke ngata iai, koe whanau tamai na kolisko tupou, koe whanau tamai na kolisko insalote, koe whanau tamai ni ai kolisi tupou high school. Kato ngai apia ko asiasi, koe nau whanau tamai ni ko hopo mai ki loto, ke ne hanga o ke kau I he kantiteti po koe whiri me kolomotu a. Tō taha whoki koe ni ai kantari ai na ane hako pe Australia I he university ai o ne mawai hano mata I tohi I he politics pe a mo historia. Mai no PA pe te hoko tai pe kono maa pe nai folau mai ki tonga I he fie mau ai palemia ko pekia at least pohiwa ke ne ha tokoni mai I ngai mea whakaspoti pe nai ikuna ia tonga I he akapulu ki he uruak taimi ko I fuai ene ngau elelei pe ke no fai pe tonga ki whakamau I whanki hopo nai fai pe staka I pe I he lockdown I ko I tonga o mo no fo ai pe tonga ai. Na e kai ke whakakau filia I kantari ai. Na e nofo o poupou ki ono teke whakatemokalati ho tau ki whanua I he patoa. Na ne whai ngai polo kalama na tokoni ki a māteni pe mo vilisoni ngalu I hono whakamafola o e te fito pe ko e whaunga o e temokalati tonga. Na nau lele mai he tau ko osi pe a toea me koe ke tau ni lahi ai PC koe a māteni maha ko e pelele tau ni na e hangalewa I kanu whakalele pe ai polo kalama ko e ne tokoni ki he patoa ke whakamafola ai temokalati. He koe tau temokalati o kutui he visone. He visone ko ia na e fatu. Ko e fatu e visone na e fatu he kau tangata taki o ngahi siasi kotokotoa I tonga. Aia ko amana ke havea ko pātele a whinau. Ko sone lātu kefu ko tangata ngai whapure angaini. Mo tangata na e toketa mei kolovai. E kai ke ngatai ko Langkavaliku ko Futahelu.
Te whtoi ka kai o i whanua na nau whakakau ki he whaka demokalati pia nau talatala noa pia na nau mao lewa tangata koe ni o ne lava lewa koe tangata na loto lahi, koe tangata na ne loto aki, koe tangata na isio looloa, koe tangata na vi sone akilisi. Pia ne angelewa skola sipa e pureanga o ne alwatu he kamatanga fitungo fulu pe koe ki i vaiwe fitungo fulu ki fisi. Pia na kuila na inofo he ape ngo mātua i fisi ko ilo ngo mātua ko ia koe na whanau na ituku ia teki maua heni Amerikani pea koe uhinga i loe ngahi mea ko ia pea ose ako akilisi pea foki tonga pa koe tangata ko ni na loto lahi na loto ilaione na ne teke whakatemokalati tonga neongo na alo kafo ai kana ne teke pewa ke ne pekia i he wanoa tahiwa. Kai he taimi ni lolotonga ni oku osko ne pekia pa tau whakakau foki tau tolu ia e lele ia tu ku kau mai hono foha na Filipe o se pekia akilisi pe ha ole hano foha ki loto. Koe mea koe na hoko koe he ne ha koe ki loto na kamata leva ke ai ngahi ngai whanki mau whakai ki nau tolu pe i loto. I he nau poate pe a whai mai o se wanoa o ku kaipe o waipe ngai whefusi aki. A main ke kamata anga i wanoa wataha pe a toi hange ko o ku toi futu o kehe hange. Ko ia nai whai mai pe nau ngahi mea i loto nau ngahi a lea pe a ohavale pe kuo alua si a osi po hiva e ki tua alua tai fie maari i loto uraki pe na ne tukua ki koe ke fie ngā ue mo makai ke lawa ngai whatamu māteni. I ona vā pe o ki naua. O koe ka vā familie nia koe vā pe ia whakapolitikare. O manituifo ko māteni na ngā ue ke akilisi. Na ngawe ake akilisi a māteni he mea kotoa pe. Kone skala i pe ia. Talu pe ai tuu a māteni o ne whai e loto i tangata e kio akilisi he mea kotoa pe. Nane ngawe whakaskala i pe. Nane ngawe whakasikeritari. I kai ke ngata ai koia na e po ia akilisi he mea kotoa pe. Pea na e whai tō nunga e ne ngawe koe ne a māteni na ne whakalele kele a o au ki he whakamafola e demokalati ki Nusila Australia pe mai ki Amerikani pe whakamafola ki ngai whonua i tonga ki vavao ki hapai ki eua ki hongoniwa na e whakamafola ai e māteni i he kele ana e au e ni hanga e tita pe atohi e kele ana e au o pēsi onongo fulu tupu whango fulu ni manga fulu onongo fulu. Pe aluatu ne ai pe mea nai hoko pe tāpuni lewa ma wahe lewa a māteni ka whakalele atu e si aos po hiva ai kele a konus pe pāia. Ne si whae māteni ia ai whakamafola lahi whakamana wahe tonga ai demokalati o ki muli. Na e tohe tangata koe ni a ngahi lelei mo ngahi o demokalati. Pea lele mai koe ai o nofo maa māteni o hoko atu pe. Na kei se kei tali pea māteni ki he poate ia akilisi mo skalaipe o au kene pekia. Pa koe mea o tau popoe koe a māteni. He kana ilo akilisi ko māteni ko tangata heke pe ko māteni ko tangata koe ki whiunga ke se kei tali. Na koutui na o stukuane pe akilisi ne kei mui. Kana ikai. Na i kei skalai pepea māteni o au ke aho na pekia akilisi. Koe ni tau aluhake koe ni koe tau lele i mai koe ia, ko taiwhi maari e lewa foha ia koe ko akilisi, ia māteni, koe uraki poi nia. Kono hinga pe na e fie taki, na osilea pe māteni mau wha pe nolo, na wha whinga mai pe ke na talatala noa pe ko heu taki a ki naua. Na e tau whiki ki pe a māteni ai. Pea ku aro lewa tangata ko inia si aos kono prata ini loa whamafola ngahi mea kehe pato i kaunga mai ki ai mono kau whale i piveni piukala tu i wata mo haifu ene kau whale i tonga mo ene kau whale i mei muli ko nau hanga lewa mai e ki nau tolu o whakafonu si aos po hiwa pe ma wahe lewa koe tuko ina pato a ko vai tu ua e hai vai tu ua pehe foho akilisi.
Pe ne vai tu ua ko ia, ku manga ua lewa he taimini. Ko mea ku ne whakatupu lewa se aspo hiwa, ai mo veu he kau pou, pe a moe toi mo veu i he loto i pati ai patoa na e ui koe koa tim. Ko ma veu lahi koe nuk hoko koe loto o ku whaia e whefusi aki, pe au kai lewa ke lava e mau taki e mau sea se misika ke tu whakamaka tuu mo tu mau i he pati koe ni koe ai patoa koe koa tim. O ku lahi ange pe ene hange ko o toi o ku mamaia ki mahalo ki a siaosi. Pea i he lahi le vai ai whewhose aki. Ka ko hai ne fua hia kotoa ko ia, ko māteni. Fua e māteni hia kotoa pe, pea ku hangea māteni ia hano whehe ane ki nai. Ko a upe ni ia, o a uke sea, o a uke kau me mipa i loto. Ka koe mea koe o ku ilonga aki nau tolu koe o ku nau tuu i he visone, mo whakatemo kalati, ko nau tolu pe o ke ofa ya mateni. Hange ko pensi mani fifita, ko semis whakahau, ko lo saline maa asi. Ko nau tolu ene si toko tolu, o nau si tu whakamagatu i he tawhaako mateni, ko ke nau lea, ko he koe pe o nganga mateni, ko tō taha whaito tono, lea hanga tono, o kai ke to yafe ene lea ana. Pa ku tu hene fo i mooni. Ka koe mea ko et mai ai pe ko sa ia i koe a mateni, ko ne tuhe visone teke whakatemo kalati. Ko mea ko mahu inga iai. Ko mateni pe toko taha ia katoe ki nau tolu, o kune malangai ai temo kalati talo ai malolo a klisi o a umai ki a honi. O ke ane upolo kalama, whakamama pe ai, talo ai malolo a klisi, pe a hoko mai ne ikani, ene tokoni ki a mateni ko lano ngai whatongia. Na ikai ke fie fili a ikania. Ne kai hali whakaukau whiri he koa mwe ko mau tolueni o mau fitu utaki mo ikani. Na toki tupu koso pe a aike whiri ko a ikani ko ene mamahi i he tō onga ko a siaosi. Kai ke ngata ko he ne sio ko ke tō onga siaosi ku aluia kai awa a kolomotua. Pe ko hinga tu a ikani koe aini he pōni koe aini ke ua ake ene whakata. Unga ene tu ka hoko mai whahono tā palasia e ngahi kulupu ke he o a uke a mateni o pehe koe whakai ai e mateni a ikani. Koe kuiro lelei mea ikani, he ko whitu taki whok mo ikani. O hinga i whitu taki mea ikani, he ko poupou ene polo kalama. Ulaki a ua. Ko e whanau tama whok ak mautolu. Ko laupe ko ila mutu a ikani. Pea ko laupe ko ikani, ko ikani, ko kutama. Pea ko pou ki ai, he ko ilo no ulunganga. Pana kai ko hataha ulunganga whaitotona ikani, he kai ke mahu inga ia wia. Ka ko mahu inga ia, he ki tama koe ni, ko ilo lele ne o mātua, o nau hao ki Amerikani, o mau wheohi, o mau mosione, o mau Eva, pea mo ne o mātua, o mau o Eva ki Arizona, he taimi koe ngai tau ange koe, na nasi whatoutou hao ai ki Amerikani. Pea oku hoko pea ikania koe taha oku whanga nephews, pea koe taha pea whanau a ikani. Pea ko whaatala noa koe moia, o kai ke ai ko ikania koe ki tama oku loto lelei. Kak mo iloi ko ikani ko ene mala e ia politik mo history. Ko osi ko toa historia o tonga i he ako ia e ikani hene whakatotolo, i he ne whakatotolo, i he ne whakatemo kalati, osi kātoa. Historia e lotu i tonga. Historia o kamata anga e lotu i tonga, koe sias whakaongo, pe koe sias Methodist, aia koe sias Wesleyana ia, ko raki fofo siasia na hao koe ki tonga. Pea koe ia ne uia koe sias whakaongo, kono inga hana nau whakaongo ongo ki Australia, ki he siasi lahi koe Australia. Ne wha mea e lao me kamata anga, oi be koe sias whakaongo ki Australia. Kana e hoko mai fo ke peika. O hanga lewa e peika ia, he ne hau ana ia pale mia, mana tui koe missionary ia peika, koe missionary. Ne hau ia, o ko tamata e politiki koe tonga. Hau lewa hoko e koe pale mia, pana ne hanga lewa whinga e ke tamate e sias whakaongo, kai whukotu e sias tau atai na tonga, ai e sias tonga tau atai na koe na tonga. Pea whaia e tau,
pe a whaia e whakahe lotu. Uhinga ko ino lea historia ko ia, he koe sea ia o e parliament koe koe fuafua whalealea koe tongana e tu ia i mua. Pe a koe sea koe whalealea ko tōpui. Pe ko tōpui koe family office pe ia tuku aho, ai eiki koe atungi mai le fihi, mei tataka motonga koe hako ia o i tu i hataka laua wha mui mui, pe a koe kui ua ia e ku whae. Ko e ku kui ia a tōpui, aia o ku na e whana i malinoa pa mo e toko nima kehe, pe koe toko ono kehe, pe a ku tanu na to i malinoa, koe mea koe ke no fo ia malinoa, he ku hoko i whakapō ko ia a peika ko ia hano, tala koe tutuni a tupo uluaka koe whai tutuni pe a peika. Pe na e whakafoki a peika ai, he ne whakafoki haulewa ai konsela koe mei Britania koe fisi, whakafoki whakapure anga lewa peika, koe ne osia koe mei tonga. Ka pawena e ta unga ai tau i he kukui, ai mea koe ia, kai keha waisiliana i e tonga. Kai keha waisiliana i tonga, kai keha kolis kotupou, kai keha kolis kunsalote, kai keha kolis e siasi, te tau alo koto apeo tai lulu he ahoni. Kai kehe, koe wafe pe koe ki ai, he kuwhikau aki e moeanga koe ni koe e tau teke whakapolitikale koe ahoni, kupau ke tau ilo a historia o tonga, ai na e lawe ki ai i kantali ai, na e whai pe whakapolitikale e ia, mea tupo uluaki o a umai ki he ahoni. Ka kuam koe ke ahoni, koe tau teke whakatemokalati koe na ki tau tolu koe he ahoni ai patoa. Ko awe hingoa patoa ke he liko liko mo pelepela. Ai hingoa na ai he tangata eiki koe pāti temokalati otumotu anga ofa. Koe pāti temokalati ka uke ke le sisita. Pe kua e fo ilea patoa ia ke he liko liko pelepela e fo ilea koe ya kono hinga he kung ui ki tau tolu koe patoa o ngawe ak he kau e ki tau tolu koe ne kau mui mui mei muli. Ko mulini o kuna wa inga aki ai patoa e ngai kulupu kehe, o nau whai mea e ngai mau mau lao lahi, mo nau hanga tā palasia e whale tu i, nau tā palasia e kau whakafofonga, mo taki koeni e tau pāti, o kuna whai e kape, ngahi ulunganga fuliki wanu palaku au pito. Kono hinga ia koe ke manakoa i e patoa ngai ahoni, pe tok fe hanga i e patoa mo kakai toko lahi, hange koe ngahi waa kehe unau pou ke pule anga mo i whale tu i, na whakawhetau i e patoa. Ka mooni foki nau tolu ia, koe ulunganga whakapatoa, ulunganga palaku au pito. Aia ko taimi nihi ko whamau ia ke peha to ko patoa, ko pehe pea ia ko whakatemokalati. Te ke pehe temokalati i tonga. Ko hui ko fo ilea na whenga whakateisa, ai loia koe ne o whiwhino a kilisi, ke li leo e lea he palaku, he kulesisita i, he ke kulupe koe taha, ai koe o kunau, ai koe unau anga furiki wanu. Ai au whipikitake kulupu koe ia, koe kalopolo, anu unau mamau e lao koe tongi tupe, moe ngahi mea kotokotoa, ngahi paanga ai masiva, moe ngahi pisinisi unau langa tukitonga whalati kotokotoa. Ai alewa koe kulupu koe ia, kulupu furiki wanu ia, kalopolo, hoko mai kai kolope, he nana vae ua pe ngo whiwhine koe ni nana taki koe ai kape, moe tā palasia koe oi kakai, hou eiki whale tui, kamata mei ai, alewa ke hou eiki mo kau no pele, ha wai ka mautolu koe ai kau mui, mo kau pou, pehe atu ke nau hanga tā palasia koe ne kau whakafofonga, o au mai ke ahoni koe whai koe ne whili, o nau teke ia siaosi, o nau teke ia piveni, o nau teke ai ngahi mea kotokotoa pe ka koe mastermind o ngahi mea kotokotoa no hoka ahoni, koe siana koe na ko tui wata, mei whewai ni, tui wata. Ko ia o ku mastermind, koe wha imanu puna ia, o kune whetuk holo koe ngahi mea, aino maha une whakatau e ngahi mea ni ihi, mehen kau ngai whapure anga, whetuku mai ki heni, o whaile vai ia, he toko taha koe ni, o kui ko puslahi, ko ia o kune hanga whakamafola, to e umea ko ia, ko pikech hono hingoa. Ai o ta hono hingoa totonu, ko tilila si o laa.
Aia koe uni whakamafola ngai mea koea, o moto mea ngai kulupu toko lahi, aloha ke kolope, ko naona na whakalele, pana tau tāmate ai pehe mala e koe oi, ngahi mamani oi lea kehe fuliki wanu, na whitakai ai pe, ko ngu kulupu koea. Paku hoko mai ke kulupu, mau aluifo ke international law, ange tamahe tahine. Mea pe usaya nau tolu, he nau kape vai ua, ka kui kai pe ke mau toi tahi. Ko mau teka halo koe ni, a mau tolu koe, mau teka mai ke, mau nofe matoi Amerikani, mau ki whataha pe, mo ki kau Australia toko si, mo ki kau New Zealand pe toko si, mau tu pe pou ke koa team. Pe mau pou ke koa team, kana ukamata mai foko ku tala noa pe ia ikan. Ka mau pou ke koa team, ko nea mai koe ke taimini, ko si tunga ko ikani kau kolomotua, oku hane si tangutu heka hawa ame pou. He kono hinga koe ke taria, e he mausea, ke ni hoko ke lele mi kolomotua. Talange fo ke mausea ki ai pau ke tohi kole mai ia, ke toki approve watu ia e ia. Ka pehe I kani fo eke, koe kia halao ia, halao pehe ai poate, ke tohi kore mai ai kau whafofonga ki ai, ai kau kantiteiti ki ai. Ko hie nane wakai ia ko kau tamakehe koe, hange ko whane, me wahenga ono, hange ko vika, me wahenga ko vika, me wahenga hongofulu, hange ko hange ia ko vika mi vahenga hongofulu hange ko tota ko keiti na toki poke mai peia ke hau alo fili ko nau tolu ko toka na ke nau tohi kore nau tolu ia na alo ai e tau taki e tau sea o mai ki nau tolu ta moila ki mea kwa fok te ulea maape ko na fa lo longa mai weekendi hange ko kulele hake iau e kuloto kovi he ko hinga ai kovi ko hokuloto hange ko sio o ku mamonga fok e tau taki e tau tolu hange ka te au alpe o mai whakasiasi pe ko lea ki pe ai loto he hange ko alpe o mai pe ka o mamonga ka si toko e ka wesilia na ya si toka a ikani au si toko mei tani au ia si toko e ikani ia ka wesilia na hange au si teke hol hange hapaya hange koe ha pae au si tu o kai tu ho matatai kai ki lo poko fe waka heka koe ai kai ke ko eke foka I kani pe loto lahi pe I kani pe he I kani o kai ke foka falala ia hatangata o falala he otua pe ta tawa pe koe ke fili he tangata ka ku pau pe ke tu uia e alo pe lele kai la foka ka kai ku alo lele tau ataina o ku kai ke alo I kani o lele tau ataina hange havale o ku aloa I kania o lele he foi temo kalati totonu koe aina whinga I koe akilisi. Temo kalati totonu talu sene hao malanga ai temo kalati me tau kosi o a umai ke poni ke malanga I pe I kani. Ka kutukua ke fo kia pehe ko whakalotoa e mateni ko elo whapapau. Ko mateni fo ki utala no moia na tukua kia au he sea ke alu ke maunga whamatala ke o mai me iai angai mea na whehu I ki ai. O kua whiewha si hova, o kai ki whakawhona o ia e hataha. Ka mea ko tae mahino me whate mukalati, ko eke au ia kia ikani ko uhi, he nai alu ia ako whate mukalati. Peko hae ne sio koen ke ngā unu koe ni mo mea ko ia. Pau kai ke hawa ngā au ia ke mea ko hanga au o tānaki ke ilo ke upoto he politiki maa mo politiki lelei. Ka ihe mau penolo na eke whihu I pana si tukua ki au ihe sea ke walpea eke ke mau anga whamatala. Ke maanga whamatala pe, maanga whamatala ko si isu, ko si hova. E maanga whamatala, mau anga whamatala pe ku lau e ngahi tohi lahi loto, hange ko ni ko lau mau pe ai tohi a inoke masima, ko tangata politiki lelei, politiki maa, politiki o ku te ako lahi meiai. O ko lau e me posi ko toa pe a wako meiai. O ko lau e posi hoku nefi o oku ko tila tapu o ko lau ene ngahi posi lelei au pito ko wako meiai. O ko lau e ngahi mea alihai mene ngahi video ko ngahi evidences ko ngahi mea okmo oni. O ko hanga o ko wako mea. O ko alpo kume ngahi mea lelei ko loto keu lau o ko alu o lau he ko tui ki ai pe ko wako meiai he na politiki fuoloa mai ki nau tolu.
O kai ke alo pe ka pa leva ke usio hanga hilaivi he taimi ko ena ku kamkamata mai ku hau ko piki mai he whiunga mo e filisi na ku hau kamkamata mai ku sio laivi e laivi ko atirila. Ko ne alo pe taimi ko ku lahe ko ne tā palasia ko ngai mea pau kaileu ki te whaafia sio au ki ai mo ne le o kai la mo e alo mga hilea vare mo mea ka panaka ki fuloko sio ki ai pa hoko mai pe ngai makuku he o se foket si a o si i sanuare ua fe ua noa pa ko mavahe a koe mei ai. Pe au sio holo pe he ngahi kakai unau politiki maa, politiki uhinga, politiki mea ke te ako mei ai, pe au mui ai, he mea koe ia. Ko ngahi mea ia o mo oni, ko ngahi mea ia o kulelei koe o ko fie whanongo koe ki ai. Ko no toenga ai ngahi politiki loto, o nau tohi politiki lelei, os pa nau tohi kape. Os pa nau tohi o mai o tohi o kawai ki isi ana koni ko tua ka lauti pulotu. Nau pe he o politiki lelei he ngai posi, o tohi aluha ke ia o lau, ke kau whafofonga, pe ko aluha ke ia nau to o mai me he tawhaake ko asosio, lau ke a ikani, lau mai ke a misi, ke mau sea, lau mai ke mau kau whafofonga, tala koe kau idiots. O ko sio ka ngai politiki liko ia koe o ko whakali lia au pito ai pea koe fie lau ai lea mai koe a pita pua koe ka ki tau tolu koe kai ki tau nofo i te fito o i temokalati o teke fo i miaga koe temokalati. O kai ki tau maa teke temokalati ki tau o hange koe koe fat fonua fo o koe a piveni. Pe a piveni koe ni polkala mai a koe whakawike koe fat fonua fo o. Ki ta hao fat fonua fo o mai fe ia. Nau si fatu e tu poula ko tau whonua fo o, pea koe tau alo koe ni, tau alo he whakakau pao leba o tau whiemau ke te mukalati mai a tonga, e tu mau e whare tu i ke tau wala tau toki ai. Pea ka pao leba o pehe ke te mukalati a tonga. O tau wheinga leba he tai minu tau ilo koe lao, o maalunga pe ai mawhai e tu ia i he lao i tonga. Koe mea ko kua ngahi hopo mga hi mea nia ho eiki o kukai ke lava nau tolu ia mo ua ke nau lava ngai popula o nau ke hape. Koe tau whi mau pita tolu e lao koe a lao a si hova koe lao ua ki ia ke tau talango fua koe ki ai. Patoki ai leva lao e whanua ke tau ke lao koe a si hova kai maa. O kai ke tau mai tau tolu ia koe ni koe kau politiki ma kau temokalati ke tau mai tau tau ke ai e lao e temokalati kai. Ko tonga ia koe lao e tohi tapu koe lao ulua ki ia. Patok whai lewa na whakamā popo e lao e whanua me he lao e ono koe mea ia koe whinangalo e nea whio pule ia ke mea koe ia. Ia mo i kai pule ki ai. Pau mo ilo e tau leila koe he taimini koe anga koe neksio koe ke koe nok whai koe ke he tu unga e palemia. Tunga palemia. Koe wakai ko o te kai ke tau o atu ki loto ke ilo pe te tau ine pule anga ka mou tau waisi mou tola he palemia. Uhinga heka si ausi ko sio ke mawhai. Sio ke tunga palemia. Kono uhinga ke whakahu ene kakai koe ai une fie mau. Ke whakahu a piveni. Whakahu atu motu i wata. Whakafoki loto. Pea osi koe ia, koe kau nusila, koe kau international law, ke whakahua ta se tita, ke toi whoki moia ki ai, ke alu ke whamafola lea, koe nau tolu koe loto, ko tape e loto, oku wae ni ngā ue nusila, ni ngai whapure anga, ko Michelle, koe takia nau tau me nusila. Kono to e ngā, o koe i lepu hae nau ngā ue kou whai. Oku nau kei ngā ue strakolo, oku nau kei oholo, kai ke ose ako, ke lava nau ako, moi mea ko ia, o au ke tumutumu, ke maha nau ngā ue. Ai koe nau whokasi pe ki tonga, oho mate atu ki whafofonga lao, te ose nea ko anaia, ana tupau. Ko ia ko hana toko wa ana, ko se ke tale se asi, koe nau nofo koe, nau oho teke, ke lava se asi o pale mia, o wini ai pule anga lava sasa pale mia kai anga nau hinga aue loto nau nofo ta nga aue kai ki ha nau paku inga aue ko nau nofo ko faka manga ko to ape fanga fatapu ki ha nau kai mua ke tau teke fa te makalati me muri ke ma o nga aue e tonga ke nau si nofo i tonga nau nofo i tonga ke nau ma o nga aue ko ia o mai mo tau ki mulini o aia mulini na mo fia nofo mulini ke ma vivi me ako ia mulini. Peko mo te ofa fe kiki a te unga awe tonga. Koe tau teke ata ape ke tau ofa whanua ki tonga. Kai ke ngata ofa whanua ka tau whainga ke mauluta whanua pea lelelele ka tau ke io
o vacation mo tau o visit ki tonga. Mo tau o whenga ke tau lata i tonga. Koe whuki tau fuoa te me mulini o lata i tonga. Koe corruption ko i tonga. I he drugs. Pea moe ke i e mawhai. Koe mea e patoa ko he taimini. Koe ke tau tā mateni. Ke o koe ke ma e pureanga. Ka nau toho e nau ngahi lai pele ki he palemia. Ka hange no fo he taimino whakakau kau atu pehe. Ka pakolewa koe nau whenga atu ki he koe ke ene palemia. Ma se ke awhio mai a ene awhio me he palasi he taimini. Pau pe whanongo i ke ngai porokalama i kani, ngai porokalama koe ni koe a mateni. Koe ni te whanongo mai ke kele a kia te isa pe mosoni. Kai kene si i awhioi e ia a e tau waisi atu koe he mawhai o te kai ki tau wa o koe ki ai. Pa mausio koe au e koe puanga koe whakau kau. O kutono ke ukole atau hene awhio ki palasi. Ka paulewa e lele patoa o nā wini. O ton ke whawhawawawata ta ki fo ilau i he taimini ke pehe. Ko hai pe wini he taimini. Ko hange koe ni koe wini a koe a peki. Pea fili a pohi waia. O lai ke tuku hau koe ai kakai. O koe ke toi ai ha mawhai mai tu i ke tau wholofola mai ke. Ko si whaipe i whale alea. Kau ke whaipe o ngata ai a pohi wa mwene kau tama. Hono kempeni ake paanga e kakai. Whai nau to he tanu hala. Koe whinga koe kole vouta e kakai. Whakatau vouta e mhe kakai. Whai ngahi ngai ko toa pio teko nau ngahi wahenga. Ko lau ia ke ai haki whai lawha wa wawe i he taimini. Ko hono o hinga. Ka paulewa he wini e peki. Ka whili mai pene a whio ko hai palemia. I he peki. Pea paulewa he wini e wini ki tau tolu koe o pāti te mukalati. To e whili mai pehe tu e palemia. Me kakai pe koe. Aini koe ke hange koe ni. Ka pau koe tima siasi. Tima se misika. Pea mo māteni. Pea mo i kani. To e whili mai pehe me a whio i e palemia. Kono i ngā koe ha? Koe lahi e ke. Koe te tau ke pēni mo i kempeni. Koe foi fōkas ko toa pē. I he tuunga o kui koe palemia o te kai ke mahino. Nau sio na tau pe mama au te kai koe ke whai kempeni ke mahino koe e te tau pule anga. Kamata i ke pēni koe tau e ne ua ke. Ke ai pē mo i tau hokai loto, mo i tau ka pē, mo i whituku aki. I he ha, i he fo i tu unga koe palemia. Te ki ai ke uma mata he mea koe manu tu unga. Koe hori ke ala ki he mea o te kei ke whanau i mai mea koe. Te ke whanau i mai a kona ka mata e nau. Tau waisi koe tu a ke fo i tu unga koe. Ton ga ki fo i lawa wawea ko kolea de o a fio. Ke wawea ki fo i lao, he koe ke, he kai tuku. Koe mo weweu ho pule anga, koe fie taki, koe fie mao palemia. Kai o lewa ke sai e urunganga e patoa, kai toki o mai peka nau toke nau Filipe. Koe ko se misika e ka pau e whai e wine e patoa ia. E hamuia e si aos pohiwa mo piveni mo tu iwata mo nau tolu. Pea toi aro lewa ma fuli tu ulu a e patoa ia. Lotonga pe unau tu ulu tai mini te nau toi tu ulu ki nau tolu o a ki tai aonga. E ange pe ia mo e peki e tatau. Kai peke ha mea ia. Tau nofo eni koe tua ki tau tolu pa tau o mai o mau e whainga maali e ke tau alfa lele akilisi pule anga. Pea si pekia wawe akilisi. Koe nia to e tō atu he taimini ia ai urunganga koe ne patoa. Haia me urunganga se aspohiwa. To e ha mai me urunganga e nau kau mui me nau kau laivi he kape mo e tā palasia. To ange ni he mau tim patoa, mau whai ko he tau pia se misika mono hiki. Ku hange ko ke fu hanga tonu e mau patoa mau to. Te tawa pe mo oni, mea koe ko usio koe ki ai. Kai ke lava e se misika o tu wanga si aspo hiva. O ku kei tu pe ia whakaukau hea si aspo hiva. Neongo kuawa a wahenga o luaki ia. Tua i kania ke kempeini. O ku ke alpa se misia ke pati ke alwat nengo pe na o mai pe tuai pe ui e mau timi mau ke no foi pe whakau ka mahalo pe ui he weekend o mai ki foi konga
Pea tu koe tai ke whenga i ke whai konga koe ke o mai, pa nau whai whehu i koe ke sea. Mea ni te tau pehe pe, pa koe tau alua tu pe, pa tau whakataha ko toa pe ki ai, ko hai pe koe lama me he la. Ka kumana tui whok e ua kempe e ua e candidate ia, kai taha mai ta whaakia koe. Pea ka paulewa te tau alua tu, koe tu ia tunga whatu tā maki, he kulela sia o se o fusi ta whaakoe lele ka koen. Te malanga ia te au koe ta whaakoe sia o si whakapeki atu ki nau tolu, he nau whai nau toi ngai ulungaanga, whakamo veu, whakatiki tato, e nau hanga ko fusi koe ke whaamea ma se misi. Ka pauna e to a se misi sika, o to whamaka too, o whaitu utu oni. Na ako, koe anga koe usio koe ako koe analyse o pea ako usio ki ai. Pag ofa pek whanoma se misika, o vai au pito peta kia se misika te au. Ko sio ma pe fo ko koa ko ia ko sio fa lau te lau he proklama le tio mo ngahi ana pa ko analyze fa longo pe. Manti ko tanga tai ko ni ko retire ia me a mia Amerika he ta o wataha. O kune elo le lei ai taki he ne taki patuni he ne tokoni ta company he ngahi mea ko tokotoa. Ko mea ko fai tu oni ko mea ko maho inga o ka ki to yafi. Pa ko ne sio pe pa ne tala mai ka te au. Ko afa pitia se misi, ko ilo ko ne taki o vai. O kuton ke fai tu oni. Ko whakate mo kalati pa ke fai tu oni ya. Pa ke fai tu oni. Pa o pehe atu lewa. Kako mea foki ko se misi o kune mawe loto ofa ta mai kai. Ka pau ko ne taki anai ha business po ko ne taka ta mea ko e pau ke ai. Ko taki whakate mo kalati ko pau hangepe ko Amerikani. Wai te mo kalati mo Republican. O kuna woa pena to kaliwe ke na wa ke afili e na tala lele tala kovi mo ngai mea koia ta mai eia ka te au ke usia faka lele o vai e tak a se misika kwa ke fai tu oni pa pe ka ko hai o ke pe he malo ka to he pati ko maten ta mai ko mateni talo muy a mateni foi ta ko ne wa o ku nofo pe he faka temo kalati pe ku fai tu oni. Pea ku kapau o ku ita o ne ta e te pilea mawhahi ko e anga i e taki o pehe. Kapau o ku ita o ku ne ta e peleti ta i mo i pu mo so sa mawhahi. Ko mea mate ia. Ko pau pe ke hoko pe i ngai whataha anga whare alea i morini. O kai ko ha mea ia ke whai ha tuelenet po ka mea ia ki te nofo whakasio mea ko ia. Ko e taki mo o ni o ku ne mamahi i ai poini ko toa pe ai toko taha o ku i loto pe a ku sio mata a ki he whai hala mo e ngā unu whakaviteki mo veu ko i loto. Pea koutala nombe whaloto lahi mai whaka au ke mea ke tu he totonu mai mo oni. I longa ha mea o ku ha o pe ke haue ai mea ke mawahi me iai. Pea ko whai ai mea ko ia. Ko ala te maha mea ko sio ka hataha o ku kai ke tu umau ka o ku heke holo. O si kai ku sa ia he tō taha ka. O si mai ka whamama o me iai. Pea ka paole ko sio whai tala noa mau taimi o si hi au ia whenga mea pehe. Pa te li au ia o se wike taha pa toki asi mai. Ka koko asi mai pe ko tohianga tonu pe au ia. Pa ko kole wha mole te mi ko wha alea pe ke set room. O kai ku sa ia taki vai. O ke ai pese na tu whewhine ai mo ka inga pe o nai. Ka ku kai pe ke utoe ko wike mai a koe ni mo i mau pe nolo koe pa o lava liwa ke utala ai. Ai vai e mau taki pa ko loto pe ke mau pou i pe ke alu pe ke au kono ngata anga. He kono o hinga ka mau ka tu pe he ai pe mau tolu ka mau fall apart. He kaki tuku aki a uia. He kaki tuku aki a mateni. He kaki tuku aki a hai ia mohai. Ko e tuku aki ki ta tuku aki i pe e tau taki. Ka kowe ta whaka siasi ko hai o tuku aki. O i kai ko e se a ia pāti. Tuku aki i pe a siasi he ko ia. Pa pehele mau pāti. Ka mau alu lewa falling apart. Pa mau alu lewa tae mau. Ko hai te mau tuku ki ai semisika. Ko hai te mau tuku aki semisika. Ko hai te mau loto mamahi ki ai semisika. Ko mau se ai. He kai mau loto mamahi toka mateni. Ko kakai nau tuhu na toka mateni. Mo wila whino whia nei kinai koe mo tola mateni. He ko mateni pe o ku whai to tonu taha. Ko mateni pe o ku lea hanga tonu. Kono kano i mata o kusio mai pe ko kano i mata. O ku ikai ki toi piko hola matenia. Ka kono ta aki ko he kau pou na nau palani pe na toke nau tā palasia pe ke toki toka.
O mawilo a ko ia mata pene e kakai. Neong e na whakauka na tolu ki a sione. Whakauka na tolu ia ki a pita ki na wofilia i whakauka watu ki a hai. E awe ke aho ko ia, o koe tu pepe ni o tete pe ia o tiki ha hingoa kehe. Koe aho fili ko toa fili ko toa pe ai whanua ko toa pe, o whama opohe o tua he aho fili. Koe toa taha whai totonu ko ia utau lotu mo kole koe ke alu ki whare alea. Koe siofi koe o e lakanga pale mia. Koe taha ia mea palaku i he politiki ke urak siofi taki o te kai ke whai e ngā aue koe ki ai ke lava ai kau whaafofonga ko toa ki whale alea ka nau pure anga. Koe tō mai si aosi mene fuka kai koe, mene fuka o whakafofonga koe ko fili ta vale, ko tō mai mo tō atu pēr mo se mi si ka ia tō maa upe ia mene si kau koe loto te ke maa upo mea koe. Koe tau whakatau koe ki whe ia. Koe tau whakatau ki whe ia. I longa e vai vai e tau vai vai. Vai vai ki tau tolo e kau mui mui. Vai vai e tau taki. Pea koe tau kau whafofonga koe loto he kai ki kai lau nau vai vai. Ok nau si ona tau whi ngā isi o nau ngahi wahenga. Ofa lai ko mau wahenga nuku nuku koa ki hihifo. Ofa atu kia losaline siene whainga i hono wahenga, whamap opo no ngahi wahenga, ofa atu ka sene loseli ka taki mikolo vai, ko ofa whanguna pia me mau wahenga pe. Ko te vita kai velata e nau si mui mui holo he whiwhine koe ni. Tui pia losaline o si pau ho mau fitu o mau tolu. Kempeini pia honga tonu hen ki nuku nuku ki whinga a losaline. Pea ku mau ofa ka pensimani fifita ki he wahenga ko ia. Lotonga koe ai tō moliliwa se emisi kia siausi. Lotonga koe au ku nau skotu e nau tolu ia ti mo te lau me mi fua mot ke si fetonga a pensimani. Ofa hat pensimani fifita ka te koe. Ko pensimani ko toki ilo foko si o kai ko si o tonga ane aki. Ko ofat ka te koe pa mo e ngawe lahi ki whai mai mo tau wahenga me hena, pau te ape mau kai, ngau kulele me i haveru liku. Ko haipe e aluhake i he ko 17, ko haipe aluhake koe ki ai pe ko whe u ke tu oe pāti, a neongo ko ngotangata me fua amotu, kau tau poupou ia hai, a pensiman fifita ha koe au kutu i he tau lotonga whakafofonga e ki tau tolu. Ofat ka se mis whakahau, ko ki nau tolu i nau tuu, whakamakatu koe a tau tolu. Whitoko tolu koe a hale ia lo saline mo se misi pa mo pensimani. Pea mo maatene toko whaia. Oro toenga ka whaafofonga mo are, ofat ka mo are ka kwange ka tau ki hekea mo are, ka vosa ko sisi o aseta, pea ko saya piukala ko ki whaatokanga e ki ai, ko ki mahino i o ka mwe heke takai holo, ko si pāti koe ni koe, ai ko tu se misi koe ni koe, ai ko pehe unau tu i loto, ka ika unau tu wha mamanga pe, hunga whatapu, wa e taha ki he, ko whepe koe mea te nau oho ki ai, whepe koe mea te nau oho ki ai, hange ko halulu mango, nau oho holo ke whae mango koe, mango koe. Pa koe mea ko tau nofo ko tau kanga koe ki ai ki tau tolu. Ko le at kau poupou, mo lotu. Pa manatu e tau kau, e tau pāti he taimiko mo lotu. Ai peo manatu he taimiko lotu kai ai. Ke hui ke kai peo mea kai pa ke lotu ha kai pe ai. Koe whangai ni tau whahalot familia. Ka mo ofa mai ke lotu e katoa pe. Koe wahenga koe se asi. Kono mo ni ko nau tau whatupu koe mo veu koe na ki tau tolu koe ngai ahoni a ki nau tolu e. Koe kole pehi o tua ki tapu e kina ki nau tolu. Kau whaka ni nemo ka ki tau tolu e nau to onga koe ukwhai koe. Kai ke nau o na whanonga, nau hanga lewa tala mai, whanonga mai e sea koe na koe ko whatai helu. Koe tangatai koe nina ne malanga pe me mua ne pehe na i kai ki whaka politikare ia. Kanai o mai a koe sea. Pe whamalanga mai tangata i koe ni pa ne whae ne whai pōsi pa ne pehe koe tuwha toileti e ni o whai kolomotua. Pea pehe me au ia koe anga pe mahalo e nau tuku hua. O male pe ni ku takai hake ia tālai koe tuwha toileti koe ia ko i kanitali ai. Toi pōsi hake, toi hau pe me iai, me a koe na siaosi a pōhiwa, tala mai koe tuwha tanke vai, koe tuwha i kani. Ka ke toi hamea no fōtu tu hake ke lohia kia ka i kani, ko i kani tali ai o koe ke ne tuwha i hamea. Ko hae ne mea o tuwha, o kune tuwha no atamai, tuwha ene ilo whakate mukalati, pa kune tuwha ai lelei ke whonua. Ko mea tuwha i kani. Koe ke more taimo i kani ke tuwha nūtolo, pe tuwha kapaika, pe tuwha toileti, pe tuwha vai. Ka aha mea tuwha i kolomotua,
ko kakai pe si o kutufa ko ia. Hena kamata pe tufa hon o ate mea koe ni ai kalopolo e tongi tupe o tufa i kolomotua, tufa i he wahenga koe o mateni a lelei ofi. Koe fu o akaunten ia ai tongi tupe, ai niko lele mui mui ai a ulupano o lele mui ai o malangai o hale pe ko aluia me te mukalati totonu o aria teke ia lelei ufi. Kono o hinga ki tama koe ni na te mukalati hoha ia mateni. Aluia malua ki ange mateni ia hane fo inu tolo. Pekon mana ange me paanga na ia lele mui ai. Koe ki no muka, whalilia au pita ui ai, i te whema oi ke u sia ka whenga kakai pia he nau tongo fuhe nu tolo, tongo fuhe lai tola, mo lai paanga, kai ke sio ia, ki he tau e wha ka hoko mai, koe tau ia ke tāpua ki ai a tongai. Koe kau patoa, koe nau oholo pe, ai kau patoa, i he koloa, i he mea kai, hange kau koe ke tau whiu he kai murini. Pea nau oholo pe, i longa ka kai kong nofo paku tai ngā ue, e nau oho ma lele holo he mea koe paanga. Ma lele holo he mea koe kai. Ka tau tolu kono tau tu he mo oni neonga e tau whie kai ia, pea neonga e tau masiba, kau tau tu he mo oni whakatohi tapu, mo oni whakate mukalati, pea tau tu uai. Tau tu ma uai. He iai pe tāpua ki ai. Koe whakate mukalati ha whonua, i he koe hatui ko nau tō pule koe ke whonua. Aki pē nau manawa ofa mai ka ki tau tōru. O ne o mai lewa e te mukalati ke whakalele pule anga, whale alea, kai nofu pē ia, pē mohono pāua whakatu i. Ka kou sio e he taimini ka paue o mai e, ta o si tā moloke a pē tau tōru hange koe what whanua fo o koe no whae piwen piu kala he tene lete o polo kala ma. What whanua fo o e tā moloke te ke au ki palasi. He kou hiu teke lei holo pea mono fo lele ai fo ke lele me vahenga fitu teke lei pea mono fo te unga talau se lo mo whakasutu tato tu he mata pao palasi he taimi ko ai ke whai hato hitangi. O wale pen ko toki awe a fili ko hae no ki ta wala. Ka mantui fo ke mautolo na kai ke ngalo ya ku sio ke fo i video na e whai e na e sea ia alisi e loe ko alisi ta moi pea alisi afekta moi pea. Ai tango to ta pohiva mo aglis na lea na waya he foi penolo uraki penolo wan na ia hai ko ni na ia a kalafi moala pa na ia pa mo aminias ta wa ke foi penolo hono wan na kelele au o ko ku fu tai mi xio ko ya pimeni ko tai malo tolo xio ko foi por kalama Weta wewe. Lele fe polka mene au o atu feo e se ano ta ofi mai. Hala ke hane fo i halo mui. Pako finge ma e video ko ia. Hena i kore e hoku ki kasi ne o kuia. Tawhaki a koe a pita pua. Pete umau mai fo i video ko ia. Ko talang o kou kome mai fo i video ka ke tuku hake ke ilo e kakai. Ko i fe maa kakai pehia ke o ki whale alea. Ke na wo ki whale alea. O whakawheki ki whale alea. Ko whakawheki ki e whae mateni. Kene ako ai kene hanga Ako umea katoa koe loto wharea lea, pe alo whakamalanga i he ngahi mea to tonu, kune o siako, kune o silau, kune o whakama opo. Ai katoa ai ngahi lau kotoa pe ki wharea lea ku o sia hono ako e mateni pe alu lewa o whai ai e ne tipe iti ai. Ka koenia ka pari wharea lea, e tā moloki eia ai kau no pele, pe moe kakai ai, e ne leo i tā mate, moe ne au oho atu koe koe ke lawa i mai e he sea a alisi. Kene tangutu koe ki lalo. Koe taha e koe anga ia, ne te whatu whanua fo ke whiri koe ni mei hate iho, whamiri kotoa peo ki hate iho, mo pea, mo toko mo loro, mo wo whiri, mo tari ke mau tō taha, whafufonga mai koe mea koe se misika, koe au tonu ke tau whiri ai. Ka whoka leo ki whamapopo ka ikani, ko ofat ka ikani, mani polo kalama koe ne te whai, koe osi ene ono, ko osisi ene ono, koe toi pēni mahalo, mahami te whani, ma pa whai sene whakataha. Tala mono watu ki he whakataha ikani, toi atape me kupopoa ki heni, ka ki mautolu, ka kolisi tutuku, kolisi whawhine kotoa pē, ka kolisi tutuku, kolisi toloa kotoa pē, moe kakai me mi pa siasi waisi liana tau ataina i tonga, i he wāhenga kolomotua mo me atu ki longolongo, ke mo kau whakataha mo ikani, i he lotu, mo e whanongo, ke he ne whakamatala, whakatemo kalati, e ne ofa whanua ki tonga, mo e historia tonga, ko te eke peha mea
talanoa pea I kani me historia tonga me he kamataanga o a mai ke ahoni. Ate whakapapa me whiawhia ki mautolu kotoa pe o whamahe a pea pehe ki mautolu kotoa pe ko hangat ko mo ngai fofonga mo asimai ki tau kau ngā laivi he pōko ni ate ofa mawahe ka ki mautolu whata whamai ki apai pea ofa atu ki mautolu ko tape ko hangata mo ngai fofonga. Kau ngata he kau a teuteu ke whakasio u laivi koe teuteu ke whakasio u laivi koe mea ko hai ku alo laivi mai koe mea ai ke laivi mai ke tau siat ke whataha I kantali ai e pōpou pea I kani neonga pepe koe ha e tutuuni ai sea u teike ne whapapau ia e ia ke nofo tali hafo I tohi ma fo I kore pea ekat ka ikani hameo ke whaimu ala whahane tohi tamai ikani koe ke whakatemu kalati ha koe ke hamea pehe ia pea tu pe ia fili I fo I to he te mokalati o fili te mokalati. Kone aluia e alu pe he te mokalati. He kono o hinga he kai ke aluia o toi whai ha mea hala me mea ko une ilo whai te mokalati. Ko ia ko ofa atu pio pila sinsae ko ofa atu ka mautolo. Ko ia pepe e ku laive atu heni talato ku ofa talamonu ke tau timi ke whai pe ofa ka se misi ka neongo pe koe ha. Pe ke whai pe ofa ke tau kauwha fufonga koe e tau fo I whai hai koe kui loto ma teni me toko tolu ko ma teni mo ki nau tolu ofa lahi ka ma teni ofa ka ma teni mo lau tala ofa ke kele a foki tua o fatu malo.